Thumela ndizibulisela kuni nonke. Gama ngulwazi umthembu lo Jikela kaNoni unomatyala ungenalo nelinye ityala ngoba ungento wabhatala kwaNtlix boy. Welcome to the lyric breakdown of my latest single Ndiyasebenza. Yeah. So first of all, how did the process of the song come about? Ingoma, it was mixed and mastered by Uniste Yolis, a good friend of mine, a brother to me. Yabona. Dizirekhode okwam. And then the song was recorded 2025, but the plans I had was to drop the song at the beginning of the year to start up unyaka wam ngendlela right. Ndisithi ndiyasebenza. Yabo. So except lyrics, wait, ndenzani kanti? On the lyrics, sorry. So ingoma ihamba ngohlobo, izilot zayo, it's an intro verse. I think it's like 8 bars, yabo. And then from there we go to a choiric shandies where I play with vocals, yabo. Dlala nge-vocals pha. Nje man iway ibu-gospel xa uyimamela ngathi usezulwini uyanyuka la wena, yabo. But yeah, so kula intro verse, I say sekulixesha ningekho ekhaya ndihambile, yabo. Literally speaking about me being away from ekhaya for a very long time, yabona, ndize apha eGoli to conquer my dream. Film. So umama uyafona, ifona ndibambe icinyiwe, yabona. Sometimes I would get a call, yabona, from home. It can be either my timer or unozalo or a family member, yabo, bendifonela to like check up on me nendoni, yabo. And sometimes akho lula for uba ndiyibambe loo phone because I know the question, yabona. It's one question okokoko, yabo. So for me it's kind of like, ish dog, I'm not ready to uphendula lo way at the moment, okanye ndineentloni, yabo. So I sometimes mice the phone, yabo. Yeah. Eyona nto ibalulekileyo kukwenza imali eRhawutini. Yeah man, the most important thing right now is to make money more than anything, yabona, is to make money kwenzela uba abazemva kwam bakhule kakuhle, yabo. Abazemva kwam bangastruglishi. Not saying I struggled, but they can have it easier, you feel me? Yeah. Ngoba ndifuna ufana noGolisi xa ndibuyele elokishini. La line leyana comes from, I don't know if you remember, which year was it? I'm not sure, but Amabhokobhoko, I win a World Cup, yabo. So to celebrate, the team was going like province to province. Benantsika behamba ngala bhasi yabo jo beveza la cup bayiwinileyo, yabo. So I remember dog, ngalamini ba ngoku, and at the time bendisesebhayi, yabo. Ngalamini yayinto yoba the whole PE was out, like literally, because at the time bendisahlala eSoweto, yabo. Like ngoku ibhasi yayidlula eSoweto ngaseLoyiso, I saw my bros abahlala eNew Bright. So it was kind of crazy uba ungalandela aba bantu, yabona, from eNew Bright to eSoweto. So it was kind of inspiring. So nam xa ndisithi ndifuna ufana noKolisi xa ndibuyele elokishini, I mean that uba ingaske nam xa ndibuyele eBhayi ngoku abantu ba-celebrate the wins that I did apha okanye that I'm gonna do, yabo, because it's not just only for me, yabo. So siyaqenqgeleka intsuku, ndifocuse kwi-motion, yabo. Days are going, ndifocuse emsebenzini more than anything jo. So yeah, kunzima ukulala ebusuku, imali ayikho ebhankini. Yo dog, this line, yazi, sometimes it can be a thing of kusebusuku uyava endlini kuthe ncwe, abantu balele, and wena you struggle to sleep because like you're thinking a lot dog uba ish izakwenzeka nini le way, ubone, when is it gonna happen, when am I, ubone, anamali, I'm broke, ish boy.
Hey, it's just a whole lot of things. Yabo, but more than anything, ithetha la uyila la. Andikwazi uncama ngoba ngemva bayavoucher. La way leyana is literally me saying, I'm not doing this just for me. Yabo. Ngemva ngishiye abantu who support me a lot. Umzekelo uNisto Yolis. Yabo. Ngishiye ngemva abantu who are vouching for me abathi ekuse enza le way boy because dayazi uba xa kuyinema it's literally not just me yabo but a whole other bros endibashiye elokishini ngemva jo yabo. So angikwazi uncama because I need something when I come back ndithi madoda nantsi le nto bendiyihambele yabo. So more than anything ithetha lo way la way yabo. And then oko xa ndivuka ekuseni ndiyasebenza and then ke kuse ivesi iyaphela phaa singena phaa kulawo kweza focus ndiyasebenza yabo. And then yeah man, that is the song yabona kweza vocals I'm just playing around with the word ndiyasebenza mama ndiyasebenza yabo. Go listen to the song for you to understand yabo. But more than anything le ngoma speaks about my current situation yabona, where I come from, where I am ngoku, the things that I want to achieve yabona, how I want to achieve them. Kungangabi deep but if uyayidenga and you listen to what I just said uzoyiva le nto ngiyithethayo. But more than anything I'm grateful for this song yabona. More music coming very soon. I'm working on something right now yabona. So yeah man, yeah, thank you so much for watching yabo. Igama lami nguLwazi Umthembu lo unomatyala ongenayo nelinye ityala ngoba onke ndawabhatala kade kudala uzukulwana kamambhele ulwangukhuboni unolwazi njengoba nami ndingulwazi. Yeah man, thank you so much for the support, thank you so much for the love. Catch you everywhere apho ndifumaneka khona. I'll catch you there yabona. But yeah, make sure you follow, make sure you like, make sure you subscribe, make sure apho uyibone khona le way, do them things yabona. More music coming soon. Yeah man, thanks for that.